Sự đấy, bây giờ mất tí rộp ảnh vì Sahara đã mở rách khi nhóm thạch vướng nơi xâm lên Campuchia Crown VOKK xong chúm riêng xua bây giờ mất đã cùng bông tựa tam đàn tè xả ná cảm ơn vị thịp xài to lần lãnh nơi xâm lên Campuchia Crown VOKK xong chúm riêng thả nâu thương ngay tì đọc bì đọc bấy nâng đọc buôn khai mạc rá trong sạp đá ní. สหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมบานบักสันนิบาตดำเนินชั้นนำปีปอนด์อภิบัยระบอบล้วนโนวอร์ดโนโกขมายเนียตีกรองพลุมิงตันหนึ่งสันเบนาดิโนรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกดำใบบกสรุปการเงียประจำชั้นนำปีปอนด์อภิบัยหนึ่งจิงแฟนกาสำหรับชั้นนำปีปอนด์อภิบัติบุญขังมุกนี บรรทออปีสันนิบาตดำเนินชั้นนำปีปอนด์อภิบัติบานจับสับกลุ่มเจียสถาปัวหายโลกปรักเสรีวุฒิเจียประทินประติบัตในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมบ้านเจิญมาตีกรองซันโฮเซดำใบโจลบรรทุกทรายสำเร็จกัมพูชีกรอม VOKK ได้มีมูลฐานโนตีกรองซันโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริก ดัมเบิลพอดอลเก็ตสัมเพียสได้ปีละตะพอลในสันนิบาตดัมไนชนำปีปอนด์อภิบัยในสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมต่อสหพันธ์ขมายกัมพูชีกรอมดักจิงนอแผ่นกาไว้คลาสสำหรับอนุวัตขนมชนำปีปอนด์อภิบุญขังมุกนี้ขย่อมไต้หวันในสำเร็จกัมพูชีกรอม VOKK สัมเพียโลกประเสริฐวุฒิจุ่มวิ่งเรื่องนี้โดยต่อเติม bạn sớm chụp điều xưa lục prak sấy vuốt bạn lục sọc sấy chia thế bạn bạn sọc sấy thon đàng bạn lục prak sấy vuốt ta sân địch bạn chân nam pi pon một phi bay sân địch bạn đồng nai chân nam pi pon một phi bay nít ta sa pon khmai campuchia krom sầm rách đặc trình nô phan ca thông thông ở với class sầm rạp anh vuốt khăn ông chân nam pi pon một phi buồn khăn một nị bạn bạn dương miền phan ca trình cơ tơ sa จำนวนปรามจำนวนจำนวนที่มุ่งจะต้องตั้งกาโลซีจำนวนช่วยดูนั่งจำนวนเศรษฐกิจในประเทศมหาอำนาจท้องๆจำนวนหนึ่งประเทศเวียดนามจำนวนยุทธศาสตร์ท้องๆที่ปีคือจะต้องตั้งองค์การสหประชาชาติดำเนินสถาบันเกี่ยวกับปรามประมุ่ยในจะต้องเดินการกระทำไม่ตรงในช่วงหนึ่งเรียบร้อยลงอัด ที่ไปกับโรงการซ่อมอ้อยอันตรายจิตนั้นจัดบ้านตัดตัวสกอลขมายกรองจัดจุนจัดดามในตามสังคมในมวยมวยดามเป็นขมายกรองรุ่นนั้นน้องประเทศนู้นอ้อยประเทศต่างอ้อยนู้นคือช่วยเธอสังเกตแต่เรื่องประเทศเวียดนามอ้อยตัดตัวสกอลตาขมายกรองจัดจุนจัดดามเหมือนจัดจุนจัดเปลี่ยนตัดด้วยไอ้จุดนั้นติดบุญคือยังหนึ่ง บากาฮัตฟักเฟินในตักนอมระบบแนวตักนอมสาขาสะปอนขมายกรรมจิกรรมในจุ่มเป็นปีพบลูกแต่ตามสาขาหนึ่งมวยออยเมนการยุ่งดังการแต่ฉบับติดในแผ่นกายยืนต่อเพื่อแต่ตัวยังไม่ไอจุ่มในจงกร้อยที่บรัมคือตายืนเรียบจอมผงริในสาขาผลทางคือระบบยืนในจุ่มเป็นปีพบลูกแต่เมื่อขมายกรรมรุ่นนั้นเนี่ยยังหนึ่งเตอร์บ การผ่อนผันเพิ่มเจสิก้าสาราบุกช็อปเทรนนิ่งออกเก็บบอลยูลอังปีชุดบัตรสำรองระบบองค์การสัตว์ที่เชิดได้เกี่ยวกับตัวกอลสถิตจนเชิดดำในจุ่มปีกบลูกรวมแต่จนเชิดดำขมายกรองพร้อมไอ้หนังไอ้บางคนขมายกรองยืมในตะไคร่กรรมเชิดกรองบอลยูลปีรัฐธรรมนูญในประเทศเวียดนามในชุดบัตรสำรองประเทศเวียดนาม แต่ที่ใจจะเพลิดเพลินได้เกี่ยวกับงานอย่างอันตรายที่ท่าปฏิเกณฑ์ฉบับหลอดตรงเต๋ออ๋อยืนเตียงยอมเดือดร้อนนักละแดงเกี่ยวกับใจมันฉบับไอ้เกี่ยวกับรบเกี่ยวกับมาจีจอนทุกบาทยืนบ่บัดโลกบานเมียนประสาทอ่าสาพรขมายกรรมเจียกรมสมรักดักจิงแผ่นกาจำนวนปรามสำหรับอนุวัตขนมชนำ ปีบอลปีบอลแบบปีบุญของมุกนี้โดยเดลโลกบาลเรียบรอบมุกนี้ขยมสมจังสมโลกอารมณ์อัดขนมจมเล็กในมุ้ยในมุ้ยดำใบจุนนาลปรีมัดปรุงแต่งขมายกรรมเจียกรมกุบตีตีอวบานยอลพอมาสนใจมากจำนวนที่มุ้ยเด็กช่องบาลเรียบรอบที่ตำรวจจริงจังบ่าคือปัญหาจำนวนเศรษฐกิจบ่าในมุกระบอเป็นเนจิกรรม
đại bộ tiền mà hàm nạp thông thống cái bán đặt đàm tôn rô xí đi chui chúng nuôi sạch cây từ Việt Việt Nam ai đời xa dương chỉ chôn chết mai trăm luôn nơi bộ tiền làm lấy dương sinh chết làm lấy cắn nở rốc sinh chết ở rốc tam bộ tiền mười mười nữa lên nơi bộ tiền Chủ Pôn nơi Australia Nova Zealand Canada nữa dương giao sạch thiết dương để chỉ chôn chết nơi bộ tiền định tập đây thông mây dương mà nơi luôn nơi nữa dương xong sna ao đặt thao với ba dương dương mới sạch thiết quanh lên để dương thôi tam chỗ áp nữa sau mai rồi thay về ba bộ tiền tầng lái nữa thì khi bắt đầu chuẩn nuôi sẽ cách từ bộ tiền Việt Nam đường mới có công phun từ nên chắc co nên chắc cam thông thông ok thì đã đặt sẽ từ cách rồi xin bộ tiền Việt Nam nữa sau ok thứ sống biết từ lâu là thay ba Việt Nam ai cửa rốt ai Việt Nam cửa rốt sở thị mình nuôi là bằng bốn mai cầu rồi TP cứ tiện tôn từ nước ông cả sạp chi tiết thì mình thả ban thông thông bảo cái hai thờ UPR Universal Periodical Review. Sự tháp ban nó thì thay cái tờ có hai bộ tem xinh xinh để miền cao đồng lộc tìm một nữa. Phiền chơi bộ tem đã tầm nắng bộ tem nó mau chơi là một ông ca sắp đến chết. Là sao miền ca to và bị sạp còn không ai cầm chìa cào ông dưới. Đừng ngồi ông ca đi bộ tem thông thông để cái con trâu những cái thứ đã sầm nón tập tiếp nam Việt Nam ta để chơi này cho một ông ca sắp chết. Anh nói cái tờ hai mươi TP cái hai tờ ICCPR International Covenant on Civil and Political Rights cái tờ sự tháp ban ông ca sạp chết để chia chết mới lắm cái miếng sự thị đằng hai bên Việt Nam mà xuôi hai bên ban chia sự thị để ông ca sạp chết cái tầm rồi ai xem mà chết ông ca sạp chia chết tầm ở nông thôn phục lục nông tầm rồi ca sắp buồn bên tây nước miền tây bên Việt Nam mới phong tới đó là sự thị đó chân chết tầm ở nông tây luôn miếng sự thị nông ca thôi sự cam kết nhiều bài tranh tranh đời đời cái thôi sọt bạc nữa, trời hay sự thị sự ấy biết tranh tranh đời chỉ sự thị bồ đoạt nữa, hãy biết bàn cái mai trong cái bàn cái chập đời xa còn là thôi tan ở với này ông ca sắp chết kia nó mà ăn nhà đó nữa, thế mấy sự thị sự trời cái mai trong nữa, là khi nhà tiêm tiêu sự thị nó bạc luôn để tới cái chỉ chuẩn có tới chập thì tí bốn cái ca đồng lộ và can phối sát tới tới lâu sự trời cái ta CEDAW anh nói cái thằng convention to elimination the discrimination against women cái thằng cắt thì cắt xin nhá, sầm rap, trang tốt tốt nơi sự cam kết tầm lai na đang cần buộc sạch từ nơi cái trang người sạch tới đó anh nói chẳng buồn chấm lại nữa chẳng buồn ta bán cái nơi ông ca sạch chết nơi địa công trình này và từ Swiss Switzerland dường như ao nhận tầm nào ông ca sạch còn tham gia cái đó từ từ to mà nơi tin luôn ai dùng miền mất phép đây chỉ bật tiếp xem xe ông ca anh chị ông thông thống chui lại ở dưới đi mới có kia chui lại ở chỗ núi dương và sân bờ dương mình nên lập tập tiếp ban châu ai chỗ này thông thống thì bấy nữa cái thời Việt Nam mà lo sập ngay đấy mình đang quân coi ta không ai cấm chỉ chân chết đàm được bật tiếp luôn đấy cái chặt tục giống chỉ chân chết bị tách nhưng sau mình chạy ở chỗ ba tha bật kết pi chỗ luôn không ai cấm giống miền cổ đọc liền nè nơi bật tiếp Việt Nam nơi tận đây cầm chỉ cấm bởi Việt Nam tổng mối miền bởi chơi bó rốt cao dọc buôn được cao dọc răm lên các bạn rồi lên nè trong môi tuần đọc hai mấy bạn dân tử bởi chạy nó chứ bác bà chồng nốn tách tam tu lấy về trời bởi kết thà kì hai ta còn đi tí nữa là bạn mà nó lấy chồng nốn nhân tách và thái bởi kết chế quân được biết là còn đi thi bà dân khi tách bằng thái dân chỉ chân chết đá bằng dân dân bởi chạy tức đây nó đang đây cam bởi chơi cao ông nên dân mà nơi bởi tế môn bởi Việt Nam chết bí bón cho năm bà dương mà nơi tăng từ bốn tỷ đại khi miền Việt Nam cứ chia nhóm cảnh trang nơi hiện từ bốn của tây chân cái tuột các bà lên chân ấy chân đánh trong máu ăn mà do đây mai cầm cho đây chạm đấy chân ấy dương tới ao ông ca sợ chơi chết nâng và tây thông thông nơi chúng mình phun lỗ từ đầu đăng thà mai cầm chơi chân chết đam buổi kia cờ rục chân chết đam sở thị chân chết đam đây và tây Australia Canada sao đó đầm rích và tây New Zealand tây xin xây này nên chân chết đam á khi tập tour qua sự kiện hay cho nơi bờ tây Việt Nam đại chia sự mạch chiếc ông ca sắp chết đôi bờ tây mà hàm nái trong đầu tây nó luôn trang sạo đoạt đồng lịch con Canada con hai mấy mình tập tour qua sự kiện nên dân trời thấy mấy ao miền là sầm piết bị ông đã chết dân mình chưa tham Việt Nam sau khi tập tour qua rồi thu thú đấy và tại Việt Nam từ cả phần và ai từ lời chấm núi sẽ từ cách nên chấm núi ở thiên vị bờ tây mà hàm nái chẳng nên hai dân chỉ chân chết đam một đôi nơi bờ tây chẳng lái nên dân sự thích xong rồi kia chơi thương ông đã cũng đồng nam dân từ bờ tây Việt Nam nàng ấy để dân tại phương ô tê hóa đối chiếc nông tê thamay thamay ní
nơi trong tỉnh trong San Jose, California để khi mà công tác sản phẩm tụ tụ này. Sở là trong tỉnh trong San Jose nó cái ประกาศ អញ្ជើញ សហព័ន្ធ ថ្មី កម្មជិត ក្រម មាន ហើយ ជា មាន ជនជាតិ ដទៃ ខ្លះ ទៀត ដែរ ជា ជនជាតិ ដើម សហព័ន្ធ ថ្មី កម្ម ក្រម គេ អញ្ជើញ ទៅ នៅ ថ្ងៃ ទី អង្គារ ទី 23 ខែ មករា អាទិត្យ ក្រោយ នេះ ឆ្នាំ 2024 ពី ម៉ោង 12 ទៅ ម៉ោង 1 នៅ សាលា ក្រុង San Jose គេ នឹង ផ្ដល់ proclamation បាន ដេថា ដូច ជា សញ្ញា បត្រ ទទួល ស្គាល់ ថា ថ្មី ក្រម ក្នុង នៅ San Jose នោះ ជា ជនជាតិ ដើម ហើយ យើង ចង់ ឲ្យ ទី ក្រុង ដទៃ ទៀត តាម ទី ក្រុង Long Beach nơi Canada, nơi Australia, New Zealand, nơi Europe ở đấy, dân tự thưa nước ao kia tự thu gom lại hay do anh ấy chia sẻ đây bao giờ tầm bay ao đặt thả ba tiếng ao nữa ngày cởi kia bản to cả kia sừng cọt từ lâu đặt thả bay Việt Nam ao tự thu gom thả mai cầm được đây cầm chỉ cầm chỉ chôn chết lắm mà chỉ chôn chết tiện tách đấy hồi giờ mình chặt được đây nữa cái dân tự mới sự thiết ở bên đấy đấy kia anh nhà ao chỉ chôn chết làm nữa chậm lại thông thông tiếng buồn thứ tha dân đang bằng gì bằng hạt bắp bơn hay là ấp lùng kia dưỡng nơi tạm xa khá xinh xinh ở lại từ trên đất nôm chui thay ca sạc bơn ở group tí cả này thằng ngon hay xâm rập chân lùa đầy chương cách ca dưỡng tới mức dưỡng đơn miên chật lọc và khát hát đấy sao chẳng ngư Covid bay bốn chân năm dùng một bàn chọc tới tăng tí cả này để chân năm bị bốn bởi vì bốn bạc bên ổ bạc sạc đi ra ngồi ấy thế càng chẳng ngư Covid bằng thế dưỡng phía ông này nơi khăn nặng lơ này ông ca đất nôm sạc bơn nên cho tới tam sa cam sen đồng bằng sen sen tam vật tiếp sen sen đồng bay bằng hạt bơ bơ này không lúc miền trang bản địa cho Cooper đại chi sát sát cha mà cho lại cho ba chi đồng lâm sa cho khu độ bảo sản quân cam ai cam chế tróng nên tôi hạt bơ bơ bằng hạt tam dù chun dù vậy đấy mai cầm đi bom ôn mai cầm cha tốt nói bớt sang này trong liên này ở đằng cho ba tổng lập ông ca ông đại chi ông ca sản chi chi đồng bay dương ai tây lan tây trần luôn chui cái ca mai cầm nơi ông đại chi ai chậm lại trong cày, cứ tha dân nơi ta bằng to ca bằng hát nai non phấp phơn, ai bằng ôn khăm ai cày như trên nơi bờ tiệt cày chém sách này không tập đầy cam tiệt cày nữa, ai bàn vô chấp ba, ông pi chấp bạc xanh xanh rồi bỏ ông ca sạch chết chết, ai vô làm pi chấp bạc đặt thạch thông nên bờ tiệt Việt Nam, ai lấy bàn về dân tự do rồi chấp bạc đặt thạch thông nên tiệt Việt Nam, buổi bờ tiệt mũi mũi giờ chưa xem mà trên ông ca sạp chiến chiến nữa theo rồi cả dự bốn tiếng khi sắp tới miền đất tham bình luận cái diễn luôn cái này chơi chỉ bất tết cả the nation state member United Nations đó hay bất tết Việt Nam cái đôi chỉ bất tết xin xin này miền là chấp bắp đất tham bình luận cái đất tham bình luận cái chấp bắp sầm rập rọt cột cờ từ lưới bị chụp rọt hay chấp bắp những bậc tham ai trong thứ tam chấp bắp người Việt Nam chấp chọn tiếp dân từ tập rập on đã chết tha đất tham bị ba Việt Nam những chấp bắp đất tham bình luận tra lệ mới lệ pi lệ bao màn chứ lời yêu mẹ khóc nga mẹ trắng sao hai mẹ mẹ chắp yên hai mẹ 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 đấy ra trong ca yên hai mẹ mẹ chắp cam mặc coi là cục ấy cana yêu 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 chắp yên nam hoa yên ai tên giấy ông ca sạp yên chết đi mùi kỳ xung ca bọt tay sao làm được giấy bị sưu yên tay ca mẹ tên bùi lắm mẫn ra tha ba nam lùm lộp chắp luôn ai đòi chắp chân chết luôn ai khóc chắp bắp ở tay tang chắp ai không chắp ông ca sạp chết ông ra chết tiết anh ấy để yên bằng đêm bằng ôn yên ai đăng chắp bắp ngay khỏi bằng ôn yên làng to và tiêm tia sự thi bậc luôn đào sản tệ về thi làm cho bậc còn đại chiến cái thứ hai bằng liên bom ôn nhưng ở chess tu chạy ngay cởi bom ôn ai tự chui chạy đào ở khuôn ai giờ tay mà thừa mà hụt nên là liên cho bậc mà và lục phật sự quốc tam đề lục bàn atthati bài ông pi tăng pram chủng nách đại chia phan ca bồ tát phật khăm ai cam chia cầm sâm rap anh vượt khả năng chân em bị bỏ nó bị buồn khẳng mục đích nhằm trong nghiệp một khả năng chẳng lệch tìm mùi lục bàn miền phật xác thà xã bọn khả mai cam bà chìa cà rộng nâng thua ca tùm nét tùm nôn rô bò tốt đoàn bà tê chùm nuôi đề miền ca chùm nuôi tốt đoàn bà tê Việt Nam tập ơn chùm nuôi phần này sẽ tìm cách tốt đoàn bà tê Việt Nam nâng ôi kiếp xâm cót bà tê Việt Nam cầm ôi miền ca đồng rộp xin nụ lực mai cam bà chìa cà rộng rốt bà đoàn bà nít ta ở bà tê tàng nụ miền bàn thua với khá hơi ai chú ý tới đó là sự cam bị chân cái máy cầm để cùng cùng tại chọn cùng kháng có đôi chia vọt nung xế kê bàn ra tập bị bao nhiêu bàn chú tới ốc lốc nung vọt nung xế chia đào luôn bạn và những kẻ tướng đôi chia cả xuống cao bao tiêu sản lượng đầm lịch và ông ca sạp chi chít cái bàn ơi nhẹ đầm láng được bao được thao ba tiêu kiến bạn tới chạy xuống cái đầm đường nào cũng có thể dịch đầy lý ca là bao nhiêu cứ trăm trời chẳng hạn
hay cái phong tài sản biệt từ đặt thay ba Việt Nam nó từ đặt đòn lên mà với vì buổi kia mình có cho bạn về phòng ai làm mấy đi chặt tăng bị khai mùi tới dương là mới ta cầm hôn rồng cầm hôn na rồng chặt na à kia ta multinational corporation thông thông đang tại đặt vì nội dục tôn nhập từ Việt Nam đó dương là sẽ xe sầm bớt dưới mới có xong cả nịnh hạt rồi xong chụp cái nhạc đặc nòm cầm hôn đồng thống nữa rác kia ta lô tờ rô xì nhập từ Việt Nam dương ọt miền khọt kèm bạch trắng đi cầm hôn tái tam chữ bạc xã đoàn bệnh bởi cầm hôn chế rồi bỏ cầm hôn ẩm rích ồ tùy ho cầm hôn bạc xì cửa la cầm hôn Apple đưa ra thông thông đầy tờ rô xì nữa kê miền chữ bạc của kê bạc kia ta tờ bật rô xì bởi tên lắm toa tay bởi tên lắm thu ở vấy tam tay rồi tha bị ba xã đoàn ẩm rích đầy mà chạc phương hôn kê đầy nữa kê kê tha bắn ai tờ rô xì nơi bởi tên mũi đánh ca rừng lốp giật thịnh nữa miền hôn ngô bếch khó kì ở vấy đầy à cầm hôn đánh nơi bởi tên luôn nữa bởi bởi tên nơi bà ráng xong mới bằng bốn mai trong được tuyệt bà ráng xong chuộc cầm hôn đánh ai bởi sân nơi chập bốn chân chết mai trong nơi chập bốn ai tệ tồn thoáng kê chuối ba đi bán nhạc hói dân mình ai thì nghĩa rạp rộng ra bàn lạc tập phòng rồi kìa rồi có phần tay bởi dân mình dễ sóc dạng đằng ai bởi kê đăng ấy hôm nay kê tới thứ hai mẹ đầm dân thôi lên cái mũi miên chân chết là tây này bởi tê xinh xe kì chi chuan thứ ba chân chết xinh xe mất cái bàn tình dễ cầm hôn hóa đó cầm hôn bởi cả đó vì dục tôn hóa như đưa môi cầu bản thoa như vậy việc phá phó sạch tết lói và thao ba này chặt cái khung khen lưu sổng lạc kia nữa việc tự to lắm ít việc mình trong và mát và thay và chẳng một hạt lưu trang chẳng hết tới ta còn thu còn thoa đó lên mình dương lần vợ một chỗ bàn và tạm biệt và tiệc bị cao thế này nghiệp một nông chủ lịch thì phí bẹp con đường ông ca giả và chi chiết để lộ ban miền sát nước miền quần mán sự thả băng nó cứ này cái sự thị đủ chuyện đau nó ngờ tao giả hạ con bên đây giả hạ con mà anh thua dịch đây ri ca tao nó ta khang phần này sự thả băng nó mùi nó bỏ ông ca giả chi chiết nước miền chơi tọc lại đây tiếp một bì ca để chặt cái mai cam chia cầu một bì ca đùm lốp thì mình đủ cái mai cam chia cầu có hai từ suy chung lời chuyện đào một khan đó cái càng nghe rồi bỏ cái mai cam chia cầu để cầm cung để rồi bạn miền cái lại khác cái phải chun cái hai ta nhạc đầm nắng thì sẽ cái United Nations Special Rapporteur trong thì chạy mời ta khác tiết câu sở tham tu bỏ tiền sinh sinh cái chạy từ xuống đôi nơi bờ tây Australia nơi thì cầm camera nó sự cam chun cái máy cầm như nơi bờ tây Australia nữa ông ca cái máy cầm như tập quan cái máy cầm đó bàn kẹt tôm nó nẹt đầm nắng đi đánh bom bồn cái máy cầm bắt cho nó để chọn nữa xong đạo khoai mới từ chỗ kia ấy ấy phần kia ở chùa nó kia có bàn kẹt tôm tới loạn đấy cái sông ca bờ tây Australia mà ở từ kẹt tôm xuống cái tàu bây giờ ở dân trong ở bom bồn cái máy cầm nơi bờ tây xin xin nơi tam loạn xin xin thưa do cùng rủ đôi nơi bom bồn ngoài cầm thưa nơi bờ tây Australia anh em biết tôi cũng nói về buổi nhận tầm năng liên nó khi dân bắt nó ở khi nơi có tiền đấy cái United States Congressman đi Congressman đi US Senator chẳng hạn ai nhà anh nó bắt nó cái tôi bây giờ bán bao cái đó dân mình đôi cái ra như tới cái nó thưa sầm bớt mới tranh đi cả lại cái tới rót thay bị ba này có tiền nó ra nhận tầm năng người sao rót làm đấy mà nhận rồi Joe Logan nơi thì công sản ở dưới đấy có chuyện nhận tầm năng liên mới đến như là giải quyết như thế nào đấy có ai thưa sự bọn nó cái sông ca và tê xã đoàn đây thay US State Department á hai cái sông ca tiêm lịch cắn Canada tầm ràng liên cái sna tới từ từ tôi ca kịp liếm ấy lươn chân nhưng bằng luôn này thế tại dưới về miền tầm nặng từ nông chất đất cho mời cái sông ca tới chân tập toàn bờ tầm ràng liên chui nhưng thay kết cục lại trên nơi của tê Australia nó anh nó lươn mình tên hai là ta ba làm lịch cắn là ta ba Australia Canada miền nặng tầm ràng liên liên với cái sự mà chức rất là phía sna tới còn ai người dân ta bán tới tới cái sông ca tới tới tập xu tới tê Việt Nam ai tọc thì một mô bình bàn lươn thế dương trong ai điệp cho mà ca để dương ra bậc hạt bậc quân chức năng mấy nữa miền tăng lươn đúng không bà tầm nhạc tầm nông cho mùi mần trây rốt ca thông thông bà nghiệp mộc chủng đạch mưu tiết cứ khăn nông chủng đạch tị bấy đi lộ bà miền bà xã tha nâu thương ngay tì mà phụy bay trao lần thương ngay ở kia đó ní cứ nâu khăn nông tì krong sàn hồ xê ní cứ sở lá krong sàn hồ xê miền trù vai krong sàn hồ xê chuyện đàm nâng ở chính lý khách từ tu school hôm nay cam bị chia cầm để luôn ông không tìm cầm sanh sinh nên chỉ chân chia đàm này đến đây cam bị chia cầm ta lúc nhìn cả ông biểu ở nơi chẳng nát lắm đồng bày ở hôm nay cam bị chia cầm cả đôi chiếc bóng ôn hôm nay từ chùa luôn mọi bạn chơi ăn cò đồng bày chia sẻ cây phiêu bị chặt tha dương chiếc hôm nay
Campuchia Crown mấy bạn tụt tuột bạn cả tụt tuột score bây giờ sân là Crown San Jose thay thay dương chia không ai Campuchia Crown chỉ chân chia đầu đi đến đây Campuchia Crown nữa bạn chia cách tự do mới đầu thông sản phẩm bom ổn không ai Crown nhưng để chia chân chia đầu nữa ai thời chiết thay thì Crown San Jose chia thì Crown mới để mình ở tập bộ thông á và chia bộ loạt trả hai tỷ phí sạch cách thông trong phần computer thông thông tầng ốc nên cái ta Silicon Valley có cái lái nâng tầng ốc và để cho ngay sẽ tất cách của thông ở tiệm của thông ai để xa mình chân chết ở dì dân mình thamai cao một đồ nơi nông tích đặc tích đầy sàn của dế nóng để cho ngay và kì bảo kết tử dư dưỡng tầy tổ tù do kết tử dư nóng cô anh chân bàn chả mình tập là xong mấy tế mà từ ngày kia thì mà phải bay khai mẹ cả ra cho nam people phải bay đi như thế này thật cõi này cho nam people phải buồn phải buồn mà people phải buồn mà ai mong được biết từ mong xong chơi ban tới co tới làm bay bằng ai cho tham ai cái đó nhé cho kết thúc đã hay tại vì tôi thay lại nó còn chụp kịp không bạn bạn chấm này thì thay dùng xong thay trong ai thì cầm xe xe luôn bạn thì cầm long bị bạn thì cầm lô long bị nơi kiện tập bom cali phục đi thì cầm lô về nơi Massachusetts miền trung West City Foster bấm đó. Đấy, tham gia trong luôn nơi chơi đó. Cố tay thưa anh ta cũng tay là trong nơi thì nó vừa dân chỉ đã bỏ nó cái xong mà kia thưa hình chẳng ra tới. Và hai năm đi. Dương trong một tháng tới tới. Rồi bị phải chung nơi nơi thì trong San Bernardino tầm lộng bàn bay 4 ngày đi. Có miền ca sân nào mà sạc bọn tham gia trong dương có bán ảnh mắt thân ảnh đúng nó. Nâng châu luôn không ca hai chú hạ dịch ra bọn châu chân năm khám ai nơi bẹt cần đá khai mê xa đi ai có miền mà nữ khám ai khám mô phục lại nâng châu luôn đó để cho xong ai bọn bọn khám ai khám nơi tìm làm xế chơi châu mô đồng bày tìm mới dân châu luôn thuộc bọn tìm bọn hai châu chân năm khám ai mình là khám ai khám ấy ông khám xế tính bọn bọn khám ai tụ tới ông khám xế tính cháu nó kì mau nâng tìm biết đôi chìa tờ cầm gian lên mắt này cầm bích của khám ai mà nó chật khẻ mớn á ai thích bấy bằng hai chữ đăng thai dưỡng chịu chân chiến thang ở cái đăng nè nơi này thì không làm bị cho mấy cô tao châu tao luôn tao mà vợ sân miền cắt bắt nghiệp một chùm lịch thì buôn thì pram để lục ban miền bắc sa tam để khi trong ban đập lục miền bắc sa một pì pan ca bắc sa còn cái bài cam bị chia cầm nên cứ bằng hát bằng riêng bậc sắc ca sơn lá bậc đốc bậc đal thân nặng đặc nom bậc to chùm non hơi nâng quần dân ở phía chức bắp giá phòn khám ai cam chìa khóng cả đôi chìa chức bắp ổn ta đã chìa nền nế để bẹp phòn đào khám ai cam chìa khóng ôi tam bản đá xa kha bản đá đọc bọn đọc bó xa phòn khám ai cam chìa khóng tèm ổn bàn dân nâng chế thua ca phá lâu tút tùm nạc tùm nôn chìa lựa chạc ổn ta đã chìa đầm bấy chìa phòn phải dõi đào khám ai cam chìa khóng bắt chấm nay để sạc cam bị chân khăm ai cam bị chia cầm cầm bùng tại chọc cúc miền buôn nét miền lục tàu hoàng trương lục thạch cương lục danh minh quang nâng nhạc sài đình thị vấn phun tèn rương rào để cất lang nô con đồng quạt để chung pol mừng con bồ đề từ đồng xích nô kẹt lồng hó chia đám nâng ca có hao sạc cam bị chân khăm ai cam bị chia cầm tổ suy chùm lại mình chốc mình chùa tớ tại ổn ní xa phòn khám ai cam bị chia cọng nâng riêng trăm phần ca với khách xâm rạp chân năm phí phòn một phí buồn nâng bạn bà, dưới nâng bẩn to thưa anh ra cũng tớ bà tế thông thông đã mẹ tớ bố tớ lơ lời xa tớ cách bà là tiết dù thiê tớ lơ bà tế Việt Nam á bà thưa xâm biết bẩn to ca thưa xâm biết bà tế Việt Nam bà thạc bà Việt Nam đọc lên sẽ cầm chôn dưỡng tranh mò vinh tí mùi tí bí bà Việt Nam nơi ta bản to đã không kén dưới nâng bản to sẽ cầm thiết thư bạc tạc cầm đòi sử tí bí tí nơi mục tụt bà tế Việt Nam nơi tí cổng xanh xanh thông thông nơi tăng bà tế thông thông nơi cổng phục lục rồi trang xã rộng lịch càng đã ủ xử lý thông rồi bà tọa một tiết dưỡng nâng tầm nãy tầm nướng tới ông ca càng xa đặc bò đồng miên xanh xanh thông thông cài bì về trụ ở Israel nên về trụ sai về Israel lịch nữa rồi một chú bài từ bờ ai ông ca bọn miền thông thông bờ kia ăn cua ở dân ban dân sống ở phía này khác bờ kia mình ban chuối cả hai tới và tai vừa xanh chỉ kia chuối cà sọc sái vừa được tạc lăng to được tiền dân cứ ca từng nhà từng nón nữa bờ dân mình ai
ອ່າຖ້າໃນອ້ອຍບ້ອງບ້ອນສະກໍາຊົນគេຈັບໃຫ້ຍັງໃນສງຽມບ້ານຕໍ່ຕໍ່ຖືຖືຕໍ່ລະຫົດຕໍ່ໄປເວຽດນາມຕ້ອມມັນບ້ານຕໍ່ຕໍ່ດອກເລງໃຫ້ເວຽດນາມເດຍັງຊື່ຖ້າເວມັນຄ້າຍອົງການສັງຄົມມາກໍາຈິກໍປະຕາເວຄັ້ງເວບໍລົມໂດຍສາເວປັບປອນຈຸມນວຍເສດຖະກິດໃນປະເທດທົມທົມທີ່ປໍລອຍໂດຍຈະປະເທດອົດສະລີគេມີກໍາວິທີគេມື້ຄືອົດສະຕຣາລີຍັນເວຽດນາມຊຸມມັນ
Zealand hay tới New Zealand chứ sao phải làm chẳng ở Europe dân nên thôi tầm nhạc tầm nộm tới tam của cái lãi cái lãi nào dân xã quan tới mình thằng lưu tới mình toán mình bán mình lạc kiếp tới bán còn một cái dân ai ơi bọn ôn thầm ai cái rộng này dân tầm nàng xã quan tới tam xã khá nữa thôi sẽ cảm kiếp nơi tì cái lãi ai ca bằng hát vật vơn bọn ôn cứ tầm kèm xong rồi sao tầm bây thư kết ca lên nên là nơi Australia ta chưa ca tại tôn là tháp Australia tới nơi Paran tại tôn là tháp ba Paran Europe tới Europe Canada tới cục cái lãnh hỗ trợ Việt Nam thòm mà đây xa ca định to và cục cái lãnh thời đó lên một mình bạn bọn tôi bạn trầm này bạn lúc Brexit nghiệt mọc sân địch bạn đồng nai chân nam một bó xã hạ bọn cái mai cam về chưa còn từ tại cần lòng bắt đầu phần màn thằng này ní tao lúc miền xa quay khá đầm bay lành ông nó cún đúng mới có chun po đờ cái nạn cam cà vật cô không ai để không chui tiền nia rập rồng sập cục bẹp giang cái nông sản nghiệp bát đầm này chín năm được bỏ xa còn ngoài cam bị chia cấm cả đôi chia thân tổng ở đại ban niệm môn đại ban niệm môn những anh chơi một vì cực tự ti đồng bay châu rùm khả năng sanh niệm bát đồng này chín năm bá xã còn mai cam bịch cầu nữa xin chơi trong cầu này khi ông sống chia lập cả này thay nó còn những chia chia đây trong bộ sa kha xã còn mai cam bịch cầu và chạm là tiện tuồng này rót California nâng này không nó rùm tiếng thì trong San Bernardino đi về xa đi trung bình nâng và bất thiên cái nạn cam ca vót hay là vót nô cô khmer nâng trại tất cả vót đại chúng quân làm khay hay bất thiên cái nạn cam ca vót thống nâng cứ lục kiêng lịch sơn lục xoài chê lục kiêng paul thạch ri chán mà lục sưng tưng sưng tưng là xây sưng sầm mệt ấy nhưng sống tốt nhưng chúng khá chặt về đất lịch tổng ơ chẳng nhận đầu tiên tiết sở trầy bỏ rõ chẳng trông phơ nhận đặt một lưu bí airport khi ta chẳng ơ khá nha nha cũng sắp là miền thuê này không ca chú ý chết bởi mẹ ta chăm thôi là căn sạp ca từ ông ca sắp biết bản ta chú ý chết nhận nữ tam chú ý sắp phúng chú ý chết bụi những hắn chú ý thằng lớp mong phô chú ý thằng cổng bốc cho mình ai từ chú ý thằng cổng mát bụi mình là tập hiệp của con chẳng ơ con thằng ơ bóng phôn bỏ rõ thằng ơ chẳng sợi thằng tại ban thua ở vị trí nên miền phía bảo la rất sờ bay đi bằng ôn mà sang ngay bằng ôn nhà nơi sập nóng non tỉnh nhà bay tam tiền riêng luôn cứ thả bảo vô trong sờ bay chắc lắm vì buổi cái này những dân khan ban đẹp trong cái chung dạng còn mà cầm cầm thống dúa hay ca kinh kinh chơi bị bảy năm bị muốn mòn ít chúng ta chỉ người câu biết chúng ta việc khó khăn thôi lên nếp ban sầm lạch cô vòng lò ngay con mong con được ngay thành ban chậm lại chẳng thay bị ca chẳng cầm lăng cai cầm lăng chất bằng răng sao một kỳ tổng ốc nha bạn chú hay nhưng trong bạn ơi xa khá xí này chung mình phục lúc đấy thôi đôi chìa hoạt là cô khám ái đấy chìa cùng rùi nhé chiếc xa xa tôi tới tao chú mùi nha thông kỳ chẳng là càng có xong càng có xong là ngay thờ tổng ốc nha nhưng tầm nàng ơi phí nhiêu vóng càng ông cao xa quân mà càng chìa cổ vóng bạn chúc chì đòi bó đi bố mà xa bài chất bạn bạn chìm xung lên nó cùng nhìn kia chú vừa lúc bạc xây vứt để bạn chùm này chơi một bị còng lõm bị cột mà đào sàn xe làm vậy đào bật sầm phía đào sầm lên Campuchia còng bị ok khe nó tì còng sàn xe làm bị lật tập hòa này cách bị chung một bà xã hội nên là chiều cao này có sống tốt bao ôn để mau bị bật tay xem xin rồi chỉ khang Australia New Zealand ấy Australia cao chúng ta bao ôn thì nó ban tập tour nhưng khang rồi chơi luôn dành bằng nam hẹn giờ con ai luôn thạch lên phẹ dưới con nâng bom ôn được thấy tiết nơi bờ tây nơi ở rock mong là ca và quân con
bằng trăng sờ rong ấy từ tua nhom cọt đá đá nhom tới buôn bẻm khai tới trong pin phục lốn bằng ôn này tam của mao sẽ từ tua đó là mao cả lại nhom mấy chọn bán từ tua còn là phải chôm chóp lan lan mao nên gọi xa là trong sam gì đấy kể từ cái thi từ tua score mai cả ông chỉ chuẩn chết đá kể đó là proclamation ơi cho cái trong cái chi lan một mấy cái mao hơi to nó nhom từ lan gần họ từ lọc từ sàn từ từ xăm nan nấu với những tục lan chào nấu bát chẳng từ chỉ bằng họ từ nói bàn chỉ xì từ do lan bát màu kèm mình và mà và bây giờ mình chỉ tìm được thấy khi nhom thạch vương này xâm lên Campuchia còn bây giờ kề kề xôm thay dùng nó cún những chiêu chiêu chụp bộ bây giờ mất để bàn tam đàn tesana nó cái gì biến đi và thạch vương xôm ở cún nên xôm chụp riêng và